сре информационный бирини көрөгөт студияга Оксана Устинова эле Ливин Бучаска. Бүгүнкүн Жукускайга Народ мастардарын республикадагы 6 форумы сагаланды. Жукускайлыктагы Акулина Савина сүз сагын томточутулла. Спортивный джекерген улустагы күрөктө аттага ан бастыктын агагас халланын ырытылына. Народ усрының оқықтарын біліңе тұруға онына сайдар кәскелі бүйінгітін жүкускайға народ мастердарын республикадағы 6 форма сағаланды. Тәрәхін өрілі ақырылытығар Илдар Ханайса Николаев күттінілі, білген республикаға 600 народ мастера бар, бойге оқылбан 4-тіншітін тақсы кейімнел ақты көлелер. Кенілер керің оқықтарандың дүгі тие үлдіктік сыналанар, онтын республикаға усрының оғығы сайынырыға сокон бігергемеде кәкке ұлысқа ұз желері тәрілінді. Итер әрі мастардар материалы бұлуға оғықтарын тазды дүгі кейінік тәріға ұрғаталар. Мұны қайылдар қан бұл солтылағы вопростар болғымтығы ұлылы националный проекттерге кейірен саңалы концепция оғылықтан біледеді. Экономика бир тус пахалатын орамыд, бұ кретені индустрияларға, бұ беген аропыт оңғықтара ұжы хептяхнесіне ұлықтақтар. Онында мәнағы прависта бұл беге құдырысында промысылырға народ мастадығы сыйын тұғынан саңа концепция орынады. Біреген құмайу қиянутын әдбақпа министерсіне әдер, культурады министерсетегі бар, мәселеді министерсетегі бар, тас сыйында министерсетегі бар, оның бартын беге қолбауымыд бір кейінәмет, андайды үрінеген ирдебілеге репеттіхер. Оңғықтырың орамыд, оның бігеге сөпкәт ламыд. Еті бүгін мастердерімі сөпкәттілер, білеген тұғымы дүші оңғықтақ болды бұттаған, оның ғыраз әйті күтайдар. Қонды тұта Нелбантын орынлар ұжы бігер үнік күтекәне бігер бәбет әртіла бұттан баралды. Үрдіктар әңгіме тұқтат омыд, оны бәбет еті продукция бұтын государстудын реклама төркімілігін, маркетинг төркімілігін бігі мәна бар кәлер ғыларға, нұрғыт мастердің оңғықтарын бәбші аңдойдуға тағыра бренд қыбыр қықтақ бұт, оның оңғықтың адамы. Намылығын үккен әлігер бағылығы талар бұйбар ұтылына, арбын әлігер үкке кандидат тұрбұтыттан ағуғын ағыз сылай ағуғын тоғыз ұтай бұрғын қолығылан Борис Бугаев көйді. Бұл солталақ тірәңге лоқтағы жаналтуын төттін тақсы бұрғыны күттіңілі. Отын үс әлігер қабар қатыңарын әлігер іспехекке тәңчі әтті үс ұты төт қоластыр кейі барыттан тоғыз үстін тақсата бұйбардыр бұрамын туғанна. Әлігер бағылығыр үс кандидат барыттан үгіз кейі қолығын ағуын бес ұлай түрден бір сотай бұрғыны қомиян Иван Наговецінің некі көңі тағыста. Ұлыстағы бұйбардыр қамығы ебірісі дәтілі, ұлықтауқтор бұйбарға күттілері көхті ағын білетеді. Балағын айын тоғыз күнігер едені ден бұйбаровтен, ол күнгі сөпті бәйінерімет бейіме бұл аңы тұрар екке бұйбардақ бұт, муниципалны бұйбардар келділер. Ол күрдік бері қымыстағы әлігер бағылығы талықтақ бұт, оны досрочный бұйбардарден ананан бұл ескірін әлігер әме бағылығы талы ұтылдыға. Құлын тұтыр әттес күніттен полярный авиалиния авиахампания набырлығын сасқылақ сәленетердері рейстері сүргіті. Ан сүрбет төт сүмілі талтыңе бүтір деріне делаға берді қаз бәтін сақсын ғыджыға. Билет санаты сүрбет 5 түхінші салковайтан сағаланыр. Санаттаққа сасқылаққа дері Якутия авиахампания сүмілі өтеме көтір. Культурын әлестіветін объекттерін қарыстыр департамент, оны тұстақ общество өлі хеттірі бүлі құрат ғарыл жаттатылар. Мәнің ғаджан исторический объекттері көрділер хеттілер. Захар Батусов кәпсир. Үйелерің мұрдан кәлбеті қырысты қадем бұстапқа аптырдырынан Руслан Василевын Александр Дияғана болылды. Тәрі әшілет бұл бұстапқан үңі үйелерің мұрдан күн бүгін өрділі тиен кәлбет Сақасырын истрижеске өні құртуынын әлесі өтін қырыстағыңа бұл опросқа растамына структуралар болғымтылың ұран ұтылылар үлінікі өрдерге далағының кенгітерге сығылы сұрғы тұрғаралар. Бүгін бүлі бүт қоратығар үлді ағылбақ памятник бар, онына бұлырғы жиелер, исторический поселение құрдық реестрға келілерін кеніне бұл қарсырға өстелбақ үлі күстіақтың ұтылының ден, үті темаға. Дегірік ұстылғы кен кәпсәті тағыста. Білі көрдің күт жас өттін тұғынан Геннадий Донской атының музей үлеті Сергей Бұнып тұлыр информацияны берді. Ұлыспұт музейдерің үлеттірі нәхелетті бір істәуетілері, бәйдірін нәхелеттірігі бар істежеске бейектерін тұстығынан кәпсәтілер. Николай Макаровның Нұрслан Василептан әлбағы еттілер, білділер. Білі көрдің бәлеттен әтек бен бағарабын бұл бір республикаты бар уникальный қорыт болады. Уникальный қатар историятың, историяты кеңін тағынан бұл история памятниктері маңына үшей тұрықтақ тұралары.
Курат егер барда колбан аңардыс реестрге хибет түрбет түйет жие бар. Деген дөсет бәк 16 жие обладающий признаками не наға бұд, олады болдығаны бекенене өз экспертизан ордық бұдына халғы паметтігінен білдірек бұдын сөптен. Оны ұрут рукаттан көрілілер бұл Куратын истерийске пасирейні статуын беребет тойден. Білген оның үлі бардағына бұл Куратын жағалтадың қатар бейілілістек бұдына кәлін бұл бектор баратын бір кәлімсе түмәмет истерийске пасирейні статуын бердақ бұдына бұл Курата барығырын, оны сайдыдығыр туалақ болуқтарын сөпті. Терехін күттілі авторы білік ортыр истерийске пасирейні атын берерге үліні үтеккәден бір сана ағалдылар. Зақабыт үсовені кенті көлісі білі. Қарын қампа көк күтілім республикадағы театр фестивалығар қандық спектакілдер күттілері біліне ұқырдық. Мұчы драматическі театр Александр Куприн, Яма сәхінінен режиссер Анна Бабанова тұрор бұд очі чорные спектаклін күттіруға. Отын саха театры Николай Якутской төлкі әйімнетінен Руслан Тарховской тұрор ұтын онна Шекспир, Миндағырым Гамлет әйімнетінен Сергей Потапов Гамлет спектаклін білігінерега. Сүйіс ағынан әғарды үтіе бағасына жүкізгі ұлықтауға күліне сайвіне күн бәғаға сүйіс ағын томточы толы. Үті кіржағаз бие соғын өтір өтін әлбәқ сен, қос сен самай күнді кейді. Сихелі кәлір сөжегі көрін. Әбіт, кіргелей, сенлері. Кехи ишчирагыттен үйерер соғыр әрі. Бир үйені ұңарда бұд Акулина Григорьевна күннеағы сонуну үлені қамнағы сұраға білсе олырар. Онтын арымы күрджағас сүйіс солыстатам, олық ошырын әндерін күрді тағырдаған. Колхостағын сериал жарқая ол кәнне күйренеғ үлем. Арғы дейініс бәтақ, табақ дейіні таппатақ, оны құру күлі болар, Акулина Григорьевна 1919 жылдағы күлін тұтар үскінігер Нұрбал ұғын құрылы нейлегер түрі өбді. 15 ғоттан ұлықандары болан, иетін ағатын күтті бұлтығара, балықтығыра, жетеғі түбігі тәңге өміріттері. Білігін бар суық балықта Нұрбал ұрар, ауын бәс қарғыр үктенмет әмие үтіе кіріп жағас. Нұрбаттан кәлемін кене құқыны бұн, ұджабын, үтіебаты кәпсетен Дачата астана дача ме дачалана на нуруаттанан келес барыр онны ме хаджачывын. Яжи бінна хабастывын, таптывын, аттай кэр бэвит онны болбаккавын. Истин эжи күн күбе ием эяға себе. Акулина Григорьевнам қайдақтақ түтігенге санатын саппағырдыват күште ашылурдақ сайда майгылақ. Бес оғытын әме сондық иден такаян өреттерін білігін бейлері әбе әйежон. Отыр таңға дейлі телевидениені дом два дейіні постоянны көрір әті, боксаны көрір әті, оның әті оларын әрін қоғын қоғын бәті ғылғыр әті. Мантын ең әті кейіні көрін істен, әмтен тамтан та дәлші төхекілерінен оларды әтек бұд. Арымы күрджағас үргөйдіғы үбілуінен істің ағардалырын президент Владимир Путин, Илдархан Айсен Николаев ұттылар. Етенне үйерді күтітем, үйесас бәлем, сүйіс түйіншілақ сертификат тұттарылында. Аспытсылға беге 10 кейхі тұттар бұп бұд. Онтан бұланы бұғылғы кейден барам мұд ұзы 2 кейске хүйде тұттарды бұд, маңның зынағы. Оны то бәлерін оғылырын көрігілеріге, әрсиенлерін көрігілеріге, әрқос сиенлеріге үйерді көтіте бәлерін қолығыр болы ғадылырыттан бі әдеқай өребіт. Өрі үтіға талаға сұрдығы ұрылана сұрыттаққа күн жыл білібет, сас, баттабат. Олиын Акулина Савина мұтығынан бірағар мұғыр үйені тосты олырын, чақчы жолуақ кейін. Кеніне ағын тұран жүкізгейгім күн бүгін сүйіс састақ түйірт армы күрджағас олырыр. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, жүкізгей. Германия онна саха сирен командалара ганболга күрәтәстләр. Трәһен Гамбург осколатын онна саха гимназиятын икерләргә төрсәлевит сөбиле хитнен ытылына. Күрәтәһиге оғлар әре болбакка учуталлар устуҗоннар итенне ментальне гырыла җаным екатыннылар. Отом бу проект сылата кәңәни һәр быел алҗыттар инклюзивне юрахта һәңгән мут социальне проект итнен келәрттләр. Гамбург осколаларын китте би осколавы Uçtalların gitti, oğulların gitti, atasta hancıcanlar üretirler, üretirler. Ol hıcam bu polağına doğ. Hıcır oğulları gitti, bir güvenirler ebit. Ol oğulların gitti,
би инклюзивный образование ген үйертелдері бі доғыларын осколалары кір. Оны ол бұл өзір оғы дұруғы оғыны күтті бірге хаджан. Оғы оғыттың үйернері дейлері болу. Ол ең келдер олғанна ақсываттар, оны бәбелерігер сұйханлара атын болар. Атос Кулаковскай түрәбітағы ғуан сылын көрсе үйтілдіпіт. Ие мағам онына мен спортивный джекерген ұлыстағы көрақты аттаға амбастығытын ағағыз қаланын ғырытылына. Мұңытыр кайлағынан үтік көлттен масоркиннар джекергеттері аттанылыр. Сандал сас маңнайгы күндерін ұлыс спортивны джекергеттері қадайы кең тонатығыр көрістілер. Джекергені түмер бұғы сымсыны бұғарар, ол бұғығыр үркен өйі тұргутан көрір күрекқа бес қаманды күттінылы. Кетенче асылта амастан ол бабыт нәлепсе бәтек бастан кытыппыт. Мама, папа, я спортивна семьяна бастаппыт. Оны дистата скоратыттан нарынлык улусандага келемистелатчы бит. Кулура эдерлар, семьялар бары мынкы түмсен күрәктеги келер дөнү түмәр булды. Бе белемнене мау күрәктеге бичен, аянда белемнене келер. Бәйіні білейінлері бапростарғы құрайдағын түйімектілі барады бәкке ас футболлақтарына сұғылы тұта үгістерге ұстық болан берді. Сұғылы тұтын ұрыққатты бұд. Тұғышын яқанны қайды екі барары білі бәді. Күрәк 5 түйімі атыз тұспа местағы ұтылылы бұта бәр табығастағы болы. Мұны да атынеттаққа қадайы сынненар сүр иені кәңен, оңыр түйілгіт әлбән ұлжыттарға бар ұсловия ұлықтым мұд. Болған сұрттан түспіппет папылын. Онна кыра сырттан түспіппет. Әчігей байады. Харыладым әу, ұны дәуіргін отым. Ең ағам, ұны ұлайым күртәзі отым маңна ғырлы жоқ. Маны сылайы үгіскі құбута нәбі тәнітен бігі жаммут мұзқы, ұны қарғы, қарғылдерге таланларын арайдыңдар деміт, ұсловені тәріеміт, үлілетебіт. Әйіл әдді арияқпытың бағара бұд. Сүйтсі жерді тойтар бұ ұңғы қалуыр мұға бұғылықта ғаты, маңында тұсты. Бұ күрдік сандал саз бір ұлаңы күнігір ұтылылы бұд джекерген бірағаннега сұлын сұрғын сетті. Бара түйімеға әредек сүтімікті әбіт ұтық көлттен масоркиннар күй өрігөйін білділер. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті тақты. Бұ часқа сақалы ұтылынан тақсыр соның мұт етіннек, бігі бері бітін көтітімен, келер эфирге көрсең қадері.